Tama ma'badong e. Oh, bareng-bareng satu. Wah, tae' foto dah. Mangkamo kembali. Nama ke? Mangkamo. Hei. Dia mau kami. Mangkamo. Dia mau kami deh, pande. Nih, Pak, nama dia. Lama ni kiso anu na. Yo, lama ki na. Mau ibu kan ni? Ma'pambangan. Iya, dibadong. Ya, tadi guru kile. Iya. Mungkin na, din anu. Tidak din sila-sila sih itu. Iya. Cukup na. Nah, minggu ini kita usul ya. Iya. Tapi bisa ri. Bisa ri. Bisa ri. Pindah ke situ dulu. Pindah ke situ dulu. Kamu ke? Buda-buda kami terame ya. Si Pacitoi. Si diri tau lala. Panando merenda. Mana si tambang kami dulu? Pakai mic. Nannoni biasa sali namanya anu. Iya, namanya resmi. Resmi. Ini nannoni usali. Sistem siapa? Sistem ke? Hai. Kami aku jadi. Oh, apa mau kirim tuh? Hai. Mati dolo, diparadukin dolo matallo. Oh, ini. Tidak apa-apa, yang penting lompat. Oke, kumbuk ini. Oi, malulu rantena olo. Papa, udah kau kembali, Papa, eh. Papa. Tabe', mi paradan pi sattu. Na, oke. Pana tete. Pane, pane. Pane. Pane, pane. Peres, peres, peres. Mangkamo. Sini pulang kile. Oke, pigi antar lagi kakakku itu. Ya, apa satu doan? Apa satu? Au. Mele-mele dolo te son lante ai. Apa ila dirangi ki suste. Andasaki. Tama berang sola nasang. Den te pengantar la dipomale. Oke, mantap. Bungana ya. Ma. Apa, Ma? Sarita. Sarita. Lola. Gayang. Doke. Kandaure. Mangkal. Apa perlu? Sampinna tanda indo'. Sampinna tanda de. Jona passamponanna. Pada moto, bersemangat. Sampinna rara buku sola nasang. Iya. Pada moto, bersemangat. Oke, baik. Panganta, eh? Laku bate misa' le. Oke, sudah selesai prosesi adat ma'bambangan, pemirsa, dalam rentetan prosesi adat Rambu Solo' almarhum Ambe' Sorring di Tongkonan Tanete. Bukan Tanete. Tongkonan Rante. Rante. Tongkonan Rante. Tongkonan Rante, le. Tongkonan Rante. Iya, di Tongkonan Rante. Pentalluan Kamali, Kamali Pentalluan. Makale Tana Toraja. Oke. Bila sili makan tegis te. Te, la sili makan bau Columbus ki. Pamali to, pamali to. Peserta te, pemirsa, sampai sule mapira. Pembuatan lakkian ini, pemirsa, untuk prosesi adat Rambu Solo' almarhum. Woi, batu raka tang malelo. Pembuatan pondok penerimaan tamu ini atau ruang tamu, pemirsa. Oh, Pengarian. Oh, Pengarian. Oh, Pengarian. Sesi adat Rambu Solo', almarhum Oke Sore. Na melo ke dilantik punala. Tongkonan Rante. Jare melo ke dilantik punala. Kamali.